Buat yang punya batuk tak kunjung sembuh, asma, nyeri dada, bronkitis, sinusitis, dan TBC, aman dikonsumsi daripada obat kimia. Tidak membuat ketergantungan, mampu mengatasi sampai ke akar-akarnya. Protera propolis terbuat dari propolis lebah apis yang khasiatnya sudah terbukti secara penelitian. Berperan secara antibiotik alami, reaksinya cepat, hanya dalam hitungan hari. Untuk informasi lebih lanjut, silakan hubungi kami.